Eran las 2. Llovía mucho. Y había trueno. Al caballo no le importaba. Iba trotando, pero más rápido. Iba tan rápido que casi lo atropella un coche. Ya eran las 3. Y media. Y el caballo encendió un fuego. Quería comer algo. ¡Qué hambre tengo! Casualmente se acercó un pájaro. Y se volvió a acercar. El caballo sacó su ametralladora y los mató. El caballo se los comió. ¡Ñam! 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 Ñam, ñam. Y de postre abrió una botella de champán. ¡Ha salido!